Ahakoa nā tohe o āna rōpū kakari o te Whare Pāremata, ka whakamanahia te pire e pā ana ki te Tari Whakamau Irirangi āpōpō. Mā Irina Smith wā tātou kōrero e wāwāhi ake. Kei a ia te whakatau kia mana ai te pire, ēngari kei te wero tonu te āpitihana. No, they can't access the content of New Zealanders' communications, but yes, they can access the content of the communications under certain circumstances. Ko te hiahia o Reipa he whai tautoko kia whakature i ētahi wāhanga ake o te Pire Whakamau Irirangi, arā, he tiaki i ngā tāngata o Aotearoa i te mahi tuku mana hei tirotiro i ā rātou īmera, whitiwhiti kōrero hoki. E kaha ana mātou ki te whawhai kia mutu te āhua o taua pire. Ina ka tae atu mātou ki ngā tūru kāwanatanga ka tīni taua ture. Me te whakapae kua whakaterehia tēnei pire e te kāwanatanga. He tokomaha kē ngā tāngata kāore i te tautoko, i te mōhio rānei ki ngā tino pānga. Me whakaroa ake te wāhanga ki te Kōmiti Motuhake, me whakaroa kē te wā mō te taupatupatu i roto i te Whare Paremata, engari ki tāku titiro nā runga i te tautoko o Peter Dunne, ka haere tēnei pire. Hei tā te Pirimia, nāna te pire, ehara i te mea ka takahia ngā tika a te tangata, engari ko te tiaki i a ia i ngā kino o te ao irirangi te tino pūtake o te pire. Tokoiwa ngā tāngata ia tau mō ngā tau e 10 kua pahure ake nei, ā, kei raro i tēnei ture. Nā, kua kite tātou, tokoiti noa iho ngā tāngata, ā, he tāngata te āhua nei he, e kino ana ki Aotearoa nei. Heoi, ahakoa ngā mahi whakapōrearea a Reipa, ka hipa tēnei pire i mua i te mutunga o tēnei wiki. Tērā te whakahau a Hekia Parata ki te iwi Māori e āwangawanga tonu nei. He nui ngā āwangawanga mō te kāwanatanga, mō te whakahaere, koinei tētahi, nā ko tāku ki a koutou, ā, ki Ngai Māori mā e tautoko pono ana ahau tēnei pire. Hei āpōpō te pānuitanga tuatoru me te pōtitanga e mana ai te pire. Irina Smith, Te Karere. Tērā hoki wētahi atu waha tōrangapū i whakapuaki wā rātou whakahē ki te pire i tētahi hui nui i tū ki Tāmaki Makaurau nei inapō. He mātiti te hunga i tae mai ki te taunaki i ō rātou mana pūnanga, mai nā tangata whakameremere, ki nā mātana ipurangi, tae noa ki nā kaitōrangapū. The Prime Minister has acted in bad faith. There was only the pretence of building a wider agreement, but the moment he got the one vote he needed from you-know-who, well, you weren't trusting John Banks, were you? Once he got the one vote and it was a done deal. Kāre kore ka pāhi te pire i tēnei wiki, heoi, kāre tērā i aukatīna īnoi a nā rōpū āpitihana. Please bear with me when I say again that hopefully Middle New Zealand finally stands up against what Māori and Pacific Island people have been fighting for decades. No one is leaving here until we have a solid understanding that the well-being of New Zealand children is the absolute priority across all decisions made. Kāre anō kia mimiti nā kaiwhakahē i te pire, engari kua waiho kē ki nā ringaringa a tētahi kūpapa i roto i te Pāti Nāhinara hei kati i te tatau ki tōna mana. He ai ki te Pirimia, ehara tēnei i te take nui ki te noho hākerekere. Hoi anō, he ai ki nā rangatahi Māori i whakapuaki i ō rātou whakaaro ki a mātou, ki wā mātou kaikawe kōrero, a Pere Wīhongi, engari mō tēnā. E kore rawa au e whakapono ki a ia, ki wāna pire, ki a Koneki, ki wāna pire, ki a Nāhinara me wā rātou pire. I think it's going to pave the way for new legislation that will come after it. I don't want them going through my stuff. I wouldn't want anyone to go through my stuff. Orite tenei mea te pire nei ki ki taua taniwha te whakamomori. Yeah, it'll just be easier for the government to enact laws around invading our privacy because of they'll base it off this bill. I don't know much about it. All I know is that they can look at all your stuff. John Key isn't listening to the general public. Kāore e aha ki a au, nā te mea e mōhio ana au kāre au te tangata mō te mahi i ngā mahi hē. I suppose it depends what it was, if it was for my own safety then maybe it'd be alright. Tēnei au e mea atu ana e Kihoneki.